posachedwa apatu upasirani zimene wayankhula ponkalindiro lero lino pa 19 May 2025 takhala ndipo tamvetsa. The DC ngati ena amaona ngati ine ndingafoke kukhala osawalankhulira Malawi munthu wake si ine ndikakamirabe ngalawa imene iyo wayimirira Malawi kuwalankhulira Malawi mopanda mantha ndipo ndimangobola ndimangong'alula lelonso ndazuka mwamphamvu kwambiri kuwang'alulira Malawi amene sakunjoya muziko lawo, amene ziko lino sipano lafika mokalama kwambiri, ziko lafika pena posakhala bwino chifukwa cha usogoleri wa uyu amatchedwa President Chakwera amene akuzunzisa Malawi. Ndipo mmene zinthu zilili muno Malawi ndikanakhala kuti ine ndine president, ndikunena tu president wanu wa anthu osauka ine, ndi mmene zinthu zilili, mmene zilili panopa kunangokhala kuchita resign ndiponso osakhala ndi chidiso choyima ayi, chifukwa wina aliyense akamakhala amasunga legacy yake. Ngakhale ama president ambuyo ndi chifukwa chake amanyadiridwa pakalero, ukaona cheya akamaenda Bakiri Muluzi amakhala ngati ndi president wa nyuwani kuti ndi current president, kuli kumunyadira anthu chifukwa chani? Chifukwa cha mbiri zimene adasiya. Ukamuona Joyce Banda akamaenda anthu amayi misonkhano yake kumakhala ngati ndi current president, chifukwa chani? Chifukwa cha zimene adapanga mbuyomu. Ukamuona Peter Mutharika ndiye kumakhala ngati sono ndi amene ali ku State House tu, chifukwa chani? Chifukwa cha mbiri zabwino zimene adasiya. Koma manyaka amene tili nawo ndikukhulupirira kuti azangotukwanizwabe pakananso mwina kulowa m'manda mwawo. Izi ndizofunika kusamalira kwambiri. That is why anthu timafunika tizikhala ndi ma advisors. Komanso lo usanakhale ndi advisor wekha umakhoza kungoziona kuti komatu mmene zikuyendera zinthuzi izi sizili bwino, ine ndizisiye. Mmene ndikudyera ndiyo musa bola wachulukamo kapena mchere wachuluka. Even pasonkhano pajapo anthu mmene amapangira umakhoza kuona wekha kuti izitu izi sizoona, koma popeza ndalama zakusekani m'maso, ndalama zakhala nanu sopano ngati simukuziwaso kuti kunja kuno kuli mavuto chifukwa cha ndalama zokuba, palibe chimene mungamve. Andale simamva, andale simafuna kuchitidwa advised, koma ndi mmene ulili usogoleri wanu wa Chakwera munayenera kuchita resign kapenanso osakhala ndi mtima ofuna kutani, ofunanso kuyimirira chisankho tiji mukufuna muchiberechi kuzera ku Malawi Electoral Commission. Izi tumukupanga kuzera kwa akulu amene a polisi amene atanganidwa sopano. Apolisi akuno ndi anthu omvesa chisoni, malo kuti ayang'anire anthu awo amene akuzunzika. Chifukwa tungati kuli anthu amene akuzunzika abale anga inde alipo, koma apolisi akuzunzika kopsa, asanduka agalu eni zokuti anthu amene ajawo ali ni mabanja ndi abale awo ndi azikazi ayi ndithu malo kuti muwaonjezere ndalama. Wankulu kamakhala kuti iwe ndi wankulu, ntchito yako is to look for your people, make sure kuna kuti welfare ya anthu ako iziyenda bwino. Koma akulu amene tili nawo kuno ku polisi manyaka eni wina ndi uyu wakuwame amanguti akafika lero wasika ndege lero kuchokera ku South Africa wanyamukanso ulendo maiko ena. Tikunena pano wanyamuka kale akupita ku Kenya, akupita maiko atatu ayendere, angokhala ndithu ali mulengalenga. Tikunena pano mukayang'ana amene akuzunzikira kuchokera kopolo kupita pansi, alibe ngakhale olo house allowance, anthu onse atazikagona ku barracks. Akulu omvesa chisoni kwambiri, ali busy kumakhala ngati ndi andale, ali busy kumatumikira andale. Timakuuzani kuti muzikhala independent. That is why so even Electoral Commission timayenera tikunena kuti ikhaleso independent, chifukwa masankho awawa anunkha mpira. Masankho awa nkhani zathu za lero zazikulu ndi imodzi, palibenso zambiri yayi. Tikufuna kulimbikisa inu azipani zosusa kuti kunja kukwacha
talemberani maiko akunja izi akulankhula Kamulepo Kaluwayi musazitenge ngati njerengo. Ine ndakondwera kwambiri kuona kuti Mwandale mmodzi wamphamvu wa muziko lino amene anayamba activism kalekale ali ku South Africa ali ku exile. Kamulepo Kaluwa watuluka sopano kulankhulapo za uchisiru zimene zikuchitika muno Malawi. Koma sanafike kumene kunafuna ndikupempheni makolo amakamaka akusalima Lake Show kuchokera pa Kamuzu Road kupita ku Ntakataka kupita ku Golomoti, nsewu umene ukukafika pakana ku Balaka. Makolo ansewu umene ndimafuna ndikupempheni. Ndikudziwa kuti kunja kuno Chakwera wabweresa mavuto, msewu ndiwonongeka, koma nsewu umene ungati sitisamala uphesa ana. Ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti nsewu wa Lake Show kuchokera pa Kamuzu Road kusalima kuzafika mu Ntakataka kuzafika ku Golomoti, mukuzaza ana amene akutenga madoti ndikumakwirira nsewu jawo ndikumapempha ndalama kwa magalimoto. Nafuna ndikupempheni mafumu a nsewu umenewu kunena kuti chonde atetezeni ana chifukwa kuli magalimoto ena madriver ena samayenda bwino azapha ana. Andi ndizomvesa chisoni kuti makolo mukulola ana ndikumakakwirira misewu kuti atazipeza kanga chepe. Zimene ndi ngozi yopsa kwambiri. Andi zimamvesa chisoni kuti musewu umene wa Lake Show mmapezeka anthu ena amakhala musewu ena pakana kufika size yomayanika mphale. Izizi ndizopsa kwambiri. So ndimafuna ndipemphe mafumu, ine ngati president wanu anthu osauka, mafumu aku Lake Show even olo kumangochi tikamaenda tikamapita ku Ulongwe tikamathamangira chauko timapeza tikamapita ku Mangochi timapeza anthu akhalakhala mu nsewu akucheza mmene momo ena basi kumagona mu nsewu. Izizi ndizoopsa kwambiri. Ndi chimodzimodzinso misika yathu boma likanaganizirapo. Ineto ndimakumbukirabe zimene zidachitika pa Kampepuza. Anthu amaona ngati kugulisa zinthu ndiyende kuti nsika ukhale mu nsewu. Izi ndizoopsa kwambiri. Kungoti boma lathu la Malawi linotili ndi asogoleri wofoira amene amafuna kuchita zinthu akaona kuti pachitika ngozi, koma paiwo kakuti angopanga action ngozi isanachitike alibe nazo ntchito. So izi zimachitika ku Malawi kunoko zomayika misika mmene palili ngati pali Zulu pacha, kuli Mbuli, kwa Chonde, kuluchenza, kulunzu, pakampepuza, ulendo pakana kukafika kwa Jenda, kukafika pakana kumzuzu. Zomayika misika miseuzi siku lina zizaphesa anthu monga mmene zinachitikira pakampepuza. Truck ida sempa nsewu ndikupha anthu ambirimbiri. Sinimadziwa kuti kodi ku Malawi kunoko police yathu ndiyotani, makamaka ino akuboma a local government police yanu ndiyotani mukuyang'anira zinthu izi. Koma siku lino tizayenena msinje wati nkanena udathirira musizi. So ndipemphe mabanja, ndipemphe makolo, ndipemphe mafumu aku Lake Show chonde chosani ana misewu. Ana akumapeza kuti akuthamangira misewu atatenga masamba ndikumayimisa magalimoto ati cholinga apemphe ndalama chifukwa chokuti akuti akwirira misewu. Boma lofoira ngati limene likuzunza anthu. Imene ijayo ndi saini ya umphawi kusonyeza kuti anthu akuzunzika koopsa muno Malawi. Ana afika pachiwewe, koma siku lina uzakhala msinje wati tinkanena msinje. So ndimafuna ndipemphe zimenezi. Komanso ndimafuna ndipemphe inu ame kunena kuti taalipireni anthu amene anakonza nsewu waku Nchewu, nsewu opita kwa Sera ukuku kumene kumachedwa kuti kukwene kumene kumachoka Mbatata kuja kumene kujako anthu akumene kujako pakana lero sanalandire ndalama zawo monga mmene so sanalandire awa ama mega farm. Ma mega farms amene andatenga equipment yawo kupangidwa haya ndi aboma pakana lero sanalandire ndalama zawo. Anthu akulira kwambiri kuchokera ku Northern Region
pakana ku Southern Region anthu onse ma contractors onse amene anapanga anagwira ntchito ya ma mega farms sanalipire anthu awo pakana lero. Ena afika size yonena kuti akufuna alandidwe ma equipment yawo kapena alandidwe zinthu zawo m'manyumba chifukwa cha boma lolephera. Nkhani yayikulu kwambiri imene ndikulankhula mama wa uno ndi ya inu azipani zosusa kuti kodi mukudikira chani? Mukudikira ine nimangidwe? Mukudikira Kamulepo amangidwe? Mukudikira Wabakiri Muluzu amangidwe? Mukudikira Ntanyiwa amangidwe? Kapena Layton Mangochi uyo akumunamizira kuti wamenyedwa ndi ame pikicha kapena video ya kale ya 2023 imene ame anamuchita nkhanza Layton Mangochi kunena kuti ati apepese kuame. Lero MCP aitenga video manager akuiyendesa kuziko ati kuhanga kubweresa chiopsezo kwa ama activist ena ine si inetu. Ndiye inuyo inu a opposition mukudikirira chani? Popeza zizindikiro zonena kuti wankulu wa meki akupanga za chinyengo muli nazo, zizindikiro zonena kuti zisankho zisiziyenda bwino muli nazo, chimene musakulembera makalata maiko ndi mabungwe ndi chani? Ife amalawi first ndi anthu ena akufuna kwa bwino tikuyitanisa mademo, tiyitanisa mademo, ndipo siku limene tinapereka ultimatum yathu ya 14 days ikutha pa 21, ndipo pa 21 tilengeza mademo amene atachitike m'Malawi muno kuti tikufuna auditing. Ngati auditing siitheka ndiye kuti zisankho zisakhaleko, komanso si mathematiki imene ife sitikuifuna. Ngakhale mabungwe ena amene ati ndiomenyera ufulu akuchita endozi kuti akusapota si mathematiki, ife sitikusapota si mathematiki. Ineyo ngati Boni Kalindo president wa anthu osauka sindikusapota si mathematiki. Ngakhale ena amene mabungwe amene ankadaliridwa kalero kuti awa ni mabungwe oyimirira amalawi kaya anaja mabanzi sitikudziwa akusapota si mathematiki, koma ineyo ndi amalawi ambiri sitikusapota si mathematiki. Ndiye tikukupemphani inuyo inu as a opposition kunena kuti kunja kukwacha siku lina aza kukanirani andi ifeyo tikuchita plan ngakhale yopita ngakhale ku court kumene kuti tikayipereke nkhani imene ku court a court achite interpret kuti ndi ufulu wathu ifeyo amalawi kuvotera chinthu chimene ife tikuchifuna. Zisankho izi zisiza MCP, zisankho izi ndi za amalawi, koma amene akupangira amene ajawo amayi amene wamayi oyipa ngati ameneyi akupangisa kuti Malawi muno muzakhale fire. Ndikutha kuona moto utayaka, ndikutha kuona ziwawa zili posepose ngati zisankho zimene zisaziyendesa bwino, ndipo Malawi muno muzanunkha kwambiri ngati ena mmangosirira nkhondo ya ku Rwanda, nkhondo ya ku Burundi. Muzaziona sopano aja mwakhala mukumanyoza ma Burundi aja muzaziwa kufunikira kwa iwo anthu amene aja. Mukuthawa mutasiya mwana wanu obadwa kumene, mukuthawa mutasiya chuma chanu. Mukamaona anthu amene ajawo ma Burundi aja, mukamaona ma Rwandizi aja, muziyapasa ulemu kwambiri chifukwa siku lina zinozakhala inu. Mukamaona anthu aku Mozambique ali munomo na acheza, musaone ngati anthu amene ajangobwera nkhondo ndiyoopsa kwambiri. Choncho uyu wakumeki akufuna ayambise nkhondo muno Malawi limodzi ndi MCP, ndipo anzanuwa akonzeka kopsa. Ndikati kukonzeka mundimvese setu. Akonzeka sakufuna kuchoka pampando, akonzeka kuti zivute zisavute abere. Mmene mujamo mmachini muja muli katundu, mmene mujamo muli katundu mmene muja. So mangoti vyende kumangoti ize ationa tikukambirana nthawi ikupita. Kodi akhoti akaza kufusani kuti kodi inu mmalolera kumakapita kumasankho mukuziwa kuti mmene muli zovunda? Without raising the issues now, the time is now for the opposition parties to raise the issues.
You must write international community, you must write America, you must write world leaders about the nonsense that is happening in Malawi. Koma mwangokhala vyende zimene zizizi siku lina muzalira nazo chifukwa aza kukanirani, anthu saza kuthandizani. Koma mumufune musafune anzanu akonzeka kubera zisankho, ndipo kubera kwa Yesu tukwa magnitude yochuluka kwambiri, ndipo izakhala landslide ku MCP chifukwa munthu wangu muchita endozi sizakhala so zisankho iyaye, zizakhala kuti iwo ndi zimene achita dictate. Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri from Njeza Village, TM Mabuka box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.